że je za wiele jako dziecko nie mam ciety. Mnie mój starkowie za wiele o wojnie nie wypowiadali. Tak mi się zdaje, że w dywnych czasach małym dziecom chcele oszczędzać ich część traumatycznych opowiastków. Muszę powiedzieć, że to się działo maleńkimi krokami. Zaczęło się od smanturza. Jak się szło zapylec, sićka na smanturz do swoich, to gdzieś tam było widzieć ta wielka modziła. Ona wyzdrzy perzynka inaczej, jak reszta grobów. Na niej nie jest napisane, kto tam spoczywy, tam napisane jest, że tam 50 lat leży. Ale jakie były ich imiona? I my jako dzieci, my się tym interesowali. Kto tam może być pochowany? Przecież tyle, że tam leżą Sztutofowi. Co szle w 45. tu przez nasza wieś ze Sztutofu. Wyprowadzenie ledzy z łobozu zostało wyznaczone na ćwiertk dnia 25 stycznia. W barakach jereśno, które może się trzymać na nogach, rechte jest do wymaszerowania głę. Każdy pojmańc zabiera ze sobą 2 kłece, łyżka, miska, taska i inne swoje drobne rzeczy. Jeźle tacimy. I łegłedzenie 5 rano w ćwiertk rozdune zostało nama jedzenie na droga. Niechterny młecko głodny zjedle to zaryska na placu. Łegłedzenie 6 zaczęło się budowanie ewakuacjowych kolumnów. Każdy z nich ma mieć od 1500 do 2000 pojmańców. Dla każdej kolumny osobno została przedzielone wielne skwerta, uzbrojone w maszynową barń, granatę i specjalne tresowane psy na tidyrkach. Co jakiś swój kreslony czas odmikają się brumę łebłyzu. Bezchterny w dobrym nastroju każdy kolumna opuściła ten plac. Zaciny są ujasny marsz śmierce. Jedne wychydają na płytkani z welnoscą, dredzi idą prosto w ramiona śmierce. Równa ktery o tym nie wiedzą. Straszne ich namienienie je przykryte dyką krajemnotę. Pojmańcowie wierzą świące, że od welnosce są le jeden krok. Nawet powiem, że się dopytywa, co to byle za ledze, czemu tam nie jest napisane, jaki ten człowiek miał miano, jaki on miał nazwisko. Ale tego nikt nie wiedział. No dobrze, ale jak tego nikt nie wiedział, za co oni byli tam zamkły w tym lagrze, my się też dopytywali. I ja dostałam taką informację i nawet nie pamiętam, kto to mi dokładnie powiedział, ale pewno to była taka informacja dla dziecka, że to byli ledze, co nie chceli, żeby Kasiebę były przynależne do Niemców, żeby tu na naszych terenach się gadało po niemiecku. I ty ja sobie pomyślała, że to musieli bardzo ważne ledze dla Kasieb tam spoczywać. I to był ten pierwszy plac, ten pierwszy myl. Dredzi, taki plac, ja ci mnie by mogła powiedzieć, to była tyfla, co wisi na murze. Ona wisa jeszcze na starej szkole, a teraz ona je przeniosła i też wisi na szkole w Pomiecinie. Tam jest napisane, że 20 lat po wojnie Sztutofowi chcą się łedzankować, ledzą stumtka, za to, że ty wydzeliwele im pomocy. I to mnie też tak do końca nie dało płeku i jest to zaczął rozpytywać, ale jaką pomoc mogli wydzeliwać,
ledze stundka tymś tutofłewym. Jak to je możliwe, że oni megle jaką spłemoci ma udzeliwać? Łeteli, że w pierwszych dniach wyprowadzeni głę niemieckie spłelezna w gardach i wsach, bez jaci jesme przechodzele, wzyry na nai niechątno, jeźle nijak na wroga, to w piersi kasiepści wse, nie stąpłewie. Zary nalazę so bulwech, terne ma łestele łebzelone po jej mańcice, białci i dzece, chcałe całą młecą płedawac chlip. Wiadło rozeszło so płe całym płemłeżem gdyńścim, że sztutow idzę. Płet skacony łestała cały płelski spłelezna. Esesmani, je wiedzec, chcel na początku przeszkłedzec zeanimłe. Było łeno równak zabaro spłętaniczny i wielny, żeby młygło bez przerwune przez ucomiążeni. Żeby nie ofiarno płemocka się pścigłelectwa, ja ci dowoło na każdym kroku płet stwierdzeni swojej płelskłesce i wyldzigłe patriotyzmu, stratę łebcia ewakuację byłyby wiele więksi. Do płemieciena płesobne kolumny wiązniów doszłe płecile dniach marsiu. Wieczór 31 stecznika i postępnego dnia 1 gromnicznika 1945 roku. Że ktoś tam su zakupył w sanie, w stodole, a jak przyszli Niemcy i powiedzieli, że idą dalej, wszyscy mają wyleżać, ty iście łedde leci strzały w to sano i sobie okazało, że tam jeszcze ktoś był ukryty, no i zginął. I łestała krew. Po cilogłodzennym marszu jesme doszli do wse płemiecieno, gdzie wnetka przeszedł wieczór. Tułe, dla łedmiane miast w stodole, jesme łestele zamku i w kłescele. Wiadło, że sztutow je w kłescele lotą łyskawice łebny kałowiec. Kasiepści białci wierą całą noc nie spałe, żeby zradzać płemoc dla głodnych pojmańców. Buten kłelkłoscoła co zacinało dzejac. Karna białków i dzytków z wamburka ma zupę, kana ma zbłożowi kawę i kłysza ma nakrojony głę chliba, cygnąłe zewse i żdające ciede wypuszczą pojmańców. Ustawiały so za rigą płe parkana kłescoła. Ciejłe stało zarządzone wymaszerowanie w dalszą drogę i kłestu jest odemknięty, pojmańcice uzdrzele wildzi, karna białków i dzecy, jaci podbiegłe do nich, dywające i ma jedzeni. Na to windzeni wygłodniały cesnole so zwartą gromadą w cierenku stojących płet parkana białków. Każdy był głodny, każdy chcął co dostać. Jest jeszcze jeden taki plac u nas we wsi Kłestu. Też nie pamiętam dokładnie, jak to zostało, ale jemu taki swój ulubiony taką ływka, gdzie je sadywą w jedno jakie msza i jednym razem ciedes je tam łebu ciała właśnie, że coś tam je napisane. I pamiętam jak dysy, że tam je napisane, że w 45 w Gromiczniku, dredzigo Gromicznika, był tu w Kłescele Jan Wasiek. I on prosy łeto, żeby powiadomiec jego białka, ona so nazywa Maria Wasiek z Tczewa. Łetem, że on tu był. Było to dla mnie bardzo ciekawe odkrycie, bo ty ledze, co tam leżą w tym modziele anonimowo, której mieli, choć jeden z nich miał swoje imię i nazwisko. Tak to było. Wiele lat później, jak przeszły te czasy, że w krumach można było kupić lesztow, a człowiek chciał jakoś wezdrzeć, to trzeba było mieć swoja krawczka. Ja też taką miała. Cały magłydzna ma jej potrafia tam u niej siedzieć. Ona mnie coś tam sięła
jedno brała jako smiara, ale jednego dnia też pamiętam, że w dredziej izbie siedza i teściowy. Ona opowiada mi, że ona stoja przy płoce, łyse, koło swojego budynku z dzieckiem na rękach i w jednej chwili ktoś do niej przestanął i zaczął udawać, że to jej chłop, jeden ze sztutofłewych. Wziął ją pod rękę i stoił przy niej. Ona miała taki strach, mówiła, że nie wiedziała, co my w ogóle robić. On jej powiedział, że my się teraz odwrócać i idziemy do niej do domu. Ona nie myślała nic, ale robiła to, co ten człowiek jej kazał. Szła z dzieckiem na rękach i z cezym chłopem pod rękę do swojego domu. Tam dała jemu jeść, mówiła. Neprzód spyla cały łeblecienk, wsieść jego ruchna, cały jego łeblecienk i dała po swoim chłopie, dała jemu nowy życie. Dała mu jeść, on jej pojedzankłewał i siedł. I więcej ona i tego chłopa nie widziała. Tak to było. To była właśnie pierwsza taka historia, gdzie się dowiedziała, że ta osoba pomaga. Jo? Ta, dokładnie ta. Nie, że ktoś bezimienny pomagał, jo? Tak jak było na tej tablicy napisane, że wszyscy pomagali. Tu jest się dowiedziała, że właśnie ta białka uratowała dzieci jednego ze sztutofłewych. W 2017 roku miejscowy stowyra Kölpinga wyda książka pod tytułem Sztutofidze pod redakcją Darii Kaszebłewści. Nachydają so tam relacje 18 sztek świadków, które nie pamiętają przemasz pojmańców i płemoc, jaką cole mało z narażeniem ziecygłe, dywele ima mylowi kasiebi. Teryciasne mieszkańcowie Płemieciena, midzejsima Elżbieta Pielowskły, doznale so w nen sposób łe wielgłesce udzalone płemece, łetim, że udzeliwele i baro dobrze zdune w okolim sąsedze. W samim leno Płemiecienie, łebcias jedne noce dało so możlewota i łestało ukretech cielenysce, a może nawet kać ledzesąd łesobów. A tacich wsów jak Płemieciono było wiele wicy. Wielu ludzi pomagało w Płomieczynie zbiegom z Marszu Śmierci. Pomagali im, narażając życie, bo za przechowywanie więźnia groziła śmierć dla gospodarza i całej jego rodziny. Mówimy o Płomieczynie, mówimy o Żukowie, o Przodkowie, o Luzinie, Rybnie i wielu innych miejscowościach, które stały na szlaku Marszu Śmierci. Mówimy o setkach uratowanych. Każdy z nich z narażeniem życia był ratowany przez miejscowych Kaszubów. W każdym innym, tak mi się wydaje, miejscu w Polsce ci ludzie ratujący mieliby pomnik. A tutaj, na Kaszubach, trzeba było czekać 70 lat, żeby zacząć o tym mówić. Jak myślisz, dlaczego? Ja Tomek tobie opowiem taką historię z mojego dziecka. Jakiś tam czas temu ja miała jechać do Gdyńska na konferencję. Ja kupiła bilet, wsadła do tego bana, sobie siedzę i tak jakoś sobie usiadła na takim placu, że było widać drzwi. I z drza, a tam do mnie widzę taką piękną bloku białka. Pamiętam, jak gdzieś ona miała czerwony kapelusz, taką elegancką białka.
szła do mnie w moim kierunku i jak postawia noga na trapa, żeby co dostać do Banufa, do Westrzódka, ta noga jej so łysyna i ona mnie zdzina. Jednym razem jej nie widzę. Jak so pozniła kuzało, ona gdzieś tam wpadła. Gdzieś między tyma trapama a peronem pod Bana. Je zaczęła, nie wiem, wrześciec, łełać, kłegus, napłemać, żeby ta białka stąd wycygnąć. I ledze so zare zbiegle, zaczęli pomagać. Wydostale ja. No i ja sobie tak pomysla, dobrze, że je to widzę, ale ta białka, jak do mnie przeszła, powiedziała mi tak, je pani bardzo dziękuję, bo nie wiem, co by się ze mną stało, jakby pani nie była tegłe, że je tam wpadła. Dla mnie sprawa jest zakończona. Jesu zachowa tak, jakby so pewno zachował każdy, kto by co stać go widział. Jako bohaterka ze mnie. Żadne. I tak sobie myślę, że ty wszyscy, co pomagali, tyś myślą tak jak ja, jako ze mnie bohaterka. Jezus zachował tak, jak są należało zachować. I koniec. I powiem więcej. I je za to wytrzymał podziękowanie, bo na ta pamiątka je postawiono powiesiono ta tablica, gdzie sztutofowy dziękują tym mieszkańcom za to, że im pomogli. Koniec. Załatwiono sprawa. O czym tu gadać? Elżbieta Pielowska je szkolną płelścigłe i kaszepścigłe języka w społecznej szkole w pobleściem Wilanowie. Raza z uczniama nawiedza młodziła ofiarów Marszu Śmierce, etyś rechteje zindzenia z mieszkańcama, jaci pamiętają Wejna. Jak same gdy zanaligy, żeby dzysy nie musiały układać puzzlów ze ścieżków informacjów, jak Łena to robiła psiudę. Niech widzę Wejnie i pamięć o herojach będą powszechne tak, żeby młode pokolenie uczyniło wszystko, żeby taci czasy nigdy nie przeszły nazad.